Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman pen Vosik 21 arni session kepha. Bithung Rengthama constituency pen bang 13 atum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan kerap kachehang. Ningkan 45 arta aphan corona vaccine kepiji adim kapathe. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samir Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council session hall along Vosik 21 arni 240 angdeng session kangniji alam Legislative Saikam pen pachini. Karbi Anglong Autonomous Council aron ateng Vosik 21 arni Council session hall along 240 angdeng session ingniji. Chairman pen session kepha alam Legislative Saikam ahin pensi pachini. Chairman Longki Timung pensi session phapon. Legislative Saikam atum session aphan sikbomlo. Methang ahemtun kaboche kemesenji aphan pura apiso aso pen chenglok api apo akorte angjir lapen don rap do-an chi-o tekangsi Karbi Anglong pen angtan Kerala Palaghat pu adim along an kedamtang Thangthang achiklo niphai 17 arni paledamlo. Sitame corona keso avur kangdangbom ajok lockdown kipi pen kecho kejun lapen kedo aboha anam kachepi longle bang 13 abangphu atum kesung chetong nanglo. Lasi bang 13 abangphu atum Kerala Palaghat pen amethang ahem kachevangthuji aphan local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan alanglitum pen kerap kachehang. Kerap kachehang abangphu atum lake Karbi Rongsopi pen Simon Engleng, John Engleng, Chiman Teron, Martin Terang lapen Kuthepi pen Khonsing Dera, Bidya Terang, Rupsing Teron, Rupsing Ingti, Bikram Enghi, Mongol Sing Tisso, Jiwan Tisso, Sonjoy Teron lapen Khonsing Tisso atum henlo. Bank account number lake 67303810471. IFSC code SBTR0000376 lapen mobile number lake 8638207973 lapen 8134844132 henlo. Dongkamukam Rongsopi pen nonjong pherangke Kelvin Terang pen nangkelo abirta. Karbi Anglong District Administration lapen okpran kelang saikam pen ningkan 45 arta abangphu bangphi aphan corona vaccine kipiji adim pathiksi vaccine kipi asai padobomlo pusi birta pangrumponlong. Ningkan 45 arta abangphu bangphi atum aphan corona vaccine kipiji adim kapathik lake Diphu Medical College, Diphu Don Bosco, Manja Block PHC kaparlo Manja, Dhansiri, Borlangphel, Bokajan Block PHC kaparlo Bokajan CHC, Balipathar Block PHC, Bolpathar SD, Dillai SD, Chokihola Block PHC kaparlo Chokihola Block PHC, Deithor SD, Dolamara Mini PHC, Rongmongve Mini PHC, Howraghat Block PHC kaparlo Howraghat CHC, Bokolia CHC, Dentaghat CHC, Balijuri Model Hospital Center, Langhin Mini PHC, Dokmoka Mini PHC, Phuloni Mini PHC lapen Dengaon Mini PHC henlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak tha ne pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihena mo phit puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi alam athanbang anong nam mate dormaha kapabat alamtoi pipon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council along non het jong EC amei along kacheparai ateng Karbi medium thanbang anong nam chiklo ejon 12,000 pen 17,000 an. Karbi alam thanbang Gov Prof anong nam chiklo ejon 10,000 pen 15,000 an. Lapen Karbi alam thanbang recognize aphan chiklo ejon 5,000 pen 10,000 an pabatlo. Nong nam kapabat alamtoi Karbi Language Development Board kelang a Joint Secretary pensi ridak pipon. Somindar adang along Vosik niphai pho arni World Environment Day katalon pon asonsi Karbi Youth Student Organization mate Pathihek pen KYSO asong ahin pen ta katalon dun abirta nangle. KYSO asong pen World Environment Day arni Lumbajong ahavar Langsoliet along thengpi aklim ke-e asai dengpon. Lapen kulat kangni abangphu bangphi atum aphan mask lapen hand sanitizer heihui ta keron padopon. Laso ajai mek along Lumbajong VDC Chairman Barim Dhonsing Kramsa alohi aman pen chetongdun. Anparta KYSO tiripi amei ameiphu Khorsing Tisso, kongchunbang Rustom Kro, lapen KYSO asong along klembangphu bangphi atum chetongdun. Laso aja along lo, ansi ke thengpi thengphrang le ave te itum oxygen ta ave. Lasi aphrangsi ke thengpi thengphrang do nangji. Thengpi thengphrang dodet aphrangsi thengpi thengphrang alongsi lang ta doji, oxygen ta doji. Lasi thengpi thengphrang do nangji pusi itum matha ponsi pini labangso ajai mek along thengpi pu erong rong ni ave sitame itum eponlo, pini dak Langsoliet along pensi chengponlo. Kaphere. Lasi hadak ke arni keding agari ta bi-o longle. Pollution kaphere jene. Pollution bi pusi kaphere lo. Thengpi thengphrang seba bedalo suppose. Lasi thengpi thengphrang pen ke ilitum oxygen chot kali. Kadokave lason pine bemar pen ilitum aphan penang nangkesep do. Athe latum ke green leaf. Arvo laso arvo pen ko-an ilitum aphan nangkesep. Lapen ilitum laso thengpi arong along ko-an ilitum scientifically langdamlo pulote laso oxygen pen ilitum kelong pen kereng. Lake monit chot kali. Marat mareng kadokave ta thengpi thengphrang si ave pulote non lang ta avelo, arve ta avelo. Lasi thengpi aphan ilitum ke man pinangji lapen ke thengpi erong lote, erong athengpi echok pulote ko-an laso ayu do. Monit anta sosedet tahai latum. Ayu dingpik. Lasi laso thengpi kapanohokdet pen ilitum ake loss abangke kethe tam abang lahelo. Thengpi jongsi ave pulote itum reng un-e. Lasi non abangke ilitum thengpi aphan kosonsi keseppo. Lapen halapu Lumbajong Development Organization atum pen ta World Environment Day talondun. Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 8 Himari Terang LP School along talondun. LDO ameiphu Mongorsing Timung pen kejapon along chunbang Elwin Timung cherap chetodunsi thengpi aklim ke-e asai pangchengpon. Lapen laso asai along dunmeiphu Maheshwar Teron lapen dihin rimbang Thengtom Teron atum chetongdun. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.